Guck mal, direkt Post. Grüß dich. Xinqui. Okay. Okay, Xinqui. Wir haben, also tatsächlich möchte ich hauptsächlich heute ein bisschen auf der Story rumreiten. Und auf den Archon-Aufträgen. Tatsächlich. Und wir sehen ja, wir müssen jetzt eh irgendwo hin, wo wir noch nicht waren. Dann nehme ich den Teleporter und den Teleporter da hinten gleich mit. Auf den Weg dahin, wenn es geht. Ja, gucken wir mal. Na, guck mal, hier unten ist zum Beispiel auch eine kleine Story. Hui, hier unter uns. Nehmen wir mal ein paar Missionchen an und machen mal ein paar Missionchen. Hui. I condemn you. Shine down. Ja, ich helfe ihm doch schon, Paimon. Shudder. Wow. More speed. Rack and ruin. Hallo? Euler haut drüber, was ist denn das? Ist ja voll gemein. Euler haut über den Gegner drüber. Euler hat über den Gegner drüber gehauen. Was soll denn das? Jemand Kaffee? Kaffee ist gut. Kaffee ist immer gut. So. Tatsächlich will ich nur... Habe ich eigentlich darauf gehofft, dass er irgendwas zum Annehmen ist. Wir wollen auf den Berg da drauf. So ist der Plan. Hier oben auf den Berg drauf. Richtung den Teleporter da oben. Na ihr? Da was hat mir ausgebuddelt. Nix. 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 Frage, den Weg entlang oder oben entlang? More speed. Noch eine Quest. Die ist oben. Da muss ich ja mit Dendrokraft rein, oder? Muss ich da mit Dendrokraft rein? Ich glaube schon. Wo ist eigentlich die Quest jetzt? Über uns. Ja, okay, wir wollen eh nach oben. Da passt das ja halbwegs. Ja, das große Durchschauen und alles, das kommt noch, das machen wir noch, aber nicht jetzt. Nicht jetzt, nicht heute. Wir machen jetzt erstmal ein bisschen Missionen und holen uns ein paar Teleporter und alles. Gut, das Ding könnte natürlich auch dort sein. Eye for an eye. Ich habe aber keinen wirklichen Dendro-Typi dabei. Rack and ruin. Ich habe den Verdacht, dass es hier. Illusion shut. Warte mal, ich tausche mal kurz Yoimiya gegen den Traveler aus, der auf Dendro gerade ist. Halt die Klappe, Traveler. Passiert auch nichts. Aber wir könnten mal kurz den Traveler ausprobieren. Der ist ja wirklich so schwach. Warum ist der Traveler so schwach? There is no escape. Beg for mercy.
Mhm. Soll ich mich jetzt darüber schießen? Hi. Hi. Sorry, ich hab mir was zu essen gemacht. Alles gut. Okay, hier ist es nicht drin. Ich gehe mal kurz zu dem Ding. Ich habe irgendwas entdeckt. Mhm. Hier oben. Ich kann damit aber gerade nicht viel anfangen, aber ich mach's so. Ich probiere gleich mal. Ich will zumindest hier mal schnell die Dinge holen. Mhm. Illusion shattered. Den Teleporter. Das sind so Art Türme hier oben, mit dem man mit einer Art Lupe, ich nenne es mal Lupe, ist aber eigentlich ein Fernglas, hat aber mehr mit einer Lupe gemeint, wie von der Optik her. Irgendwie so rumgucken kann. Und dann kriegt man irgendwelche Wege freigeschalten und dann kann man da hin. Ich guck gerade mal, aber zuvor will ich mir gerne hier den Teleporter holen, der hier hinten ist. Hallo Teleporter. Was ist das? Schaut aus wie in dem einem Vampirspiel, was ich spiele, in Friedhof. Ach ne, das ist die Stadt. Oh, Ähnlichkeiten sind ja vorhanden. Friedhof, Stadt. Passt das gleiche. Oh, voll die schöne Blumen, voll die schönen Blumen. Oh, voll das schöne Blume, blaue Blumenmeer. Jetzt gehe ich aber nochmal zu dem Turm dahin, der hier vorne war. Oder? Nee, der hier war's. Shine down. I condemn you. You shudder. Ah, Kisten. At least good luck doesn't discriminate by clan. Boah, also das Rumschießen, dann ruckelt Genshin bei mir echt hart. Wenn ich mich da rumschieße. Na, guck mal. Das ist eine Aufgabe für Kokomi. Verwelkung zerstören.
should make the most of these supplies. Propagate! Illusion shattered! Crush! Yeah. Scatter! Shine down! Hat's irgendwie überhaupt nicht gebracht. Time to scout. Ach, Musik Ankara ist hier wieder in der Nähe. Dann muss ich wieder auf das andere gehen. Ich finde es immer noch schön, wenn du den Weg da abläufst und dann die ganze Wiese so richtig schön mit blauen Blümchen sind und so. Eine richtig schöne Wiese und guten Hunger. Ja. At least good luck doesn't discriminate by clan. So, ich schieße mich wieder zu dem Turm zurück, wo ich herkomme. Und da war hier unten doch so ein Geschwür. Das machen wir doch gleich mal einfach mit. Weil wir gerade hier rumchillen, ey. Jetzt hauen wir erstmal die Gegnerchen um hier. Da unten ist das Dendro-Dingsi. Beg for mercy. Yeah. More speed. Ach, hier ist auch eins. Eye for an eye. Aber du brauchst trotzdem Bogenschützen. Für sowas. Germinate! Propagate! Shudder. Cool, hab ein Blümchen jetzt. So, ich brauche trotzdem. Also der Dendro Skill bringt uns relativ wenig mit dem Ding. Ja, mir, hey, hier, da. Let's go out and play. Oh, hab kein Dendro-Ding mehr. So. Vengeance will be mine. Crush. Bleib da, du kleines Hundi. Hold the line. I condemn you. Beg for mercy. Shudder. So, Verwelkung zerstören. Boom, gehst du. I can put these to good use. Okay. Beg for mercy. Wieso habt ihr noch Verwelkung drauf? Ist so Shudder. kaputt. Ha? Ich hatte zwei Gegner, die hatten noch Verwelkung drauf. Obwohl ich es kaputt gemacht hatte. Was eine Zeitherausforderung. Eigentlich will ich ja Story weitermachen. Illusion shattered!
Ja, da habt ihr kurz geschaut. Hat's mal kurz Bump gemacht bei euch. Hey, Kiste. Hatte ich nicht erwartet. At least good luck Da doesn't drüben ist noch so ein discriminate by Turm. clan. Da oben ist noch eine Stadt. Das wird bei dem Teleporter sein, aber da muss ich eigentlich gar nicht hin. Ich muss immer noch dahinter. Ich lasse mich schon wieder viel zu sehr ablenken. That's close enough. Darüber will ich, in die Stadt. Glaube ich zumindest. Oh, Sally. Sally. Ich stalk dich jetzt. Wo gehst du hin? Warum gehst du zurück? Bisschen Sally stalken. Tschüpp. At least good luck doesn't discriminate by clan. Kurze Frage, was bringst du? Shine down. Hold the line. War schon Elektro, oder? Illusion shattered. Hm. Time to go to war. That's close like lamb to the slaughter. Inazuma shines eternal. Is that all Shine you got? down. Rack and ruin. Now you're testing my patience. Hey, der Gegner hält ja mal was aus. Was ist denn da los? Eye for an eye. Gotcha. We'll meet again. I can put these to good use. Ja, das ist wieder so eine blöde Verwelkung. Na komm, why not? I condemn you. More speed. Wo ist das Dendro-Ding sie zum Holen? Rack and ruin. Yeah. Ah, hier. Good grief. Aua. Allow me. Beg for mercy. Ach Mensch, Dendro. Flieg doch dahin, wo ich will. Ich weiß, dafür muss man erstmal treffen und so, aber... Flieg doch nicht auf die Gegner. Jetzt hatte ich kein Dendro mehr und jetzt habe ich getroffen. Na danke. Rust and rebuild. Illusion shattered. Flood of frost. I condemn you. Crush.
Shudder. Zack, weg damit. Mit der Verwelkung. So. What do we have here? More speed. Die Frage besteht aber immer noch. Wo ist der? Ah, hier unter dem Stein drunter. More speed. So. Wir wollen darüber in die Stadt. Aussichtspunkt. Kiste. Oh Gott. Hilfe. Bin ich wieder normal? Schatz? Ha? Bin ich wieder normal? Ich nehme Kisten mit und lass mich ablenken. Ja. Now you're testing my patience. Let's end this now. Will meet. Kiste. I can put these to good use. Zack. So, da sehe ich nichts mehr. Ab in die Stadt. Früchte. Mein Fuß ist eingeschlafen. Ich hasse es, wenn der Fuß eingeschlafen ist und danach kribbelt wie Sau. Ja. Ja. Das nervt Oh, so. Slime Rancher 2. Hm? Slime Rancher 2. Schleimmensch 2? Just past Ja, this wall Slime is the Rancher desert, 2. huh? Ach so, Slime Ranch 2, ja, kenne ich. Hab ich dir doch gesagt? I remember hearing people Ja. call this the Wall of Samiel. It's made to block sandstorms. Habe ich mir from the tatsächlich sogar outside. überlegt, ob ich es mir hole. Oh, if it's Ja, aber ja, was wieder für mich? Wieso? Beim Einzel habe ich auch überhaupt null eskaliert. Come on, follow me. Nein, ich habe bestimmt nicht eskaliert. Over here. Oh, Ethan went that way. Let's hurry up and follow him. Wonder Nein, nicht ihm hinterher rennen. Zum Teleporter. Ach, er läuft zum Teleporter. Okay. Der läuft aber nach rechts. Nee, ich muss nach links. Hier ist ein Teleporter. What the? Where did he go? How did we lose him? They were just here a second ago. more Aramite mercenaries? Who are they working for this time? Anyway, Traveler, it seems like we were being followed again. You were too careless. You should have noticed those hopeless amateurs trailing you a long time ago. There's no need to thank me. I've never cared to keep track of personal favors. All I did was correct a mistake I happened to come across. It's a habit I developed at the academia. You really gave Paimon a scare, Alhaitham. We never thought we'd run into you here. Last time we met at Port Ormos, didn't you say you were going back to the academia? Wait, don't tell Paimon that you're here to take us back on their orders. Oh, so you've already landed yourselves on the academia's hit list. I can't say that I didn't expect it. However, had I wished to turn you over to the academia, don't you think you'd already be the Eremites' honored guests by now? Oh, right. You do have a point. I have no interest in running errands for that project. As a scholar, I've always belonged to the camp that promotes researcher autonomy. And these days, you're more fascinating than anything the sages can offer. Not quite. To tell you the truth, I'm still investigating the Divine Knowledge Capsule. Unfortunately, I've run into some difficulties.
Everyone says the capsule originated in the desert and was eventually moved to Port Ormos. If I am to get to the bottom of this, I must understand how the capsule first came to be. Which brings me back to you and why you're so interesting. The leader of Ainul Ahmar used the divine knowledge capsule right in front of you, and upon seeing him, your expression became perplexed, and you were lost in thought for quite some time. To have that kind of reaction, I think you must have realized something. Are you interested at all in sharing what you've been hiding from me? Nein. I'll hate Nein. them. Nein, You wir sagen have a nix. ridiculous eye for detail. What kind of person even notices or remembers stuff like that? Wer bist denn du? Insanta. Nö. So that's your answer. Well, I do work for the academia after all. So considering that, it is indeed wise to keep your cards close to your chest. But that does prove you do have some undisclosed information about the divine knowledge capsule. Am I right? Ich verweigere die Aussage. Ohne meinen Anwalt sage ich nichts. Rather than Jan simply Fee? learning the answers from you, I still prefer to investigate on my own. That's right. We have the same plan as you. But we don't really have any concrete goals at the moment. Then I'd suggest starting with Aru Village. It's the largest settlement in the It's always better to travel with someone you know. Let's go. Also, wo wollen wir hin? Zum Arura-Dorf. Okay, ab in die Wüste. Ich habe gehört, das ist so schön. So schön leer. Also, ich habe gehört, dir ist dann definitiv da schon mal nicht kalt. Perfekt. Wobei, heute, ich glaube eh, dass du heute krank bist. Dass es dir nicht gut geht. Nein, gar nicht. Du hast die Decke abgemacht, du hast ausgezogen und gesagt, dir ist warm, du schwitzt. Hier ist kalt. Wie, dir ist kalt? Kalt. Also wenn dir jetzt wirklich kalt ist, dann bist du schon wieder eher die Frau, die ich kenne. Roll weiter. Och, Mano. Hey, guck dir mal dieses große Steak an. More speed. Bleib da. Ich will dich essen. Geh weg. Nein, bleib da. Also okay. Ich gehe jetzt direkt in die Wüste rein, sehe erstmal so ein Viech und hatte recht, es ist ein großes Steak. Da sind Artefakte drin. Na, ihr Schatzräuber, ihr seid auch überall, hä? Ihr haltet aber genauso viel aus wie in Inazuma. Nichts. Wo bist du? Hier bist du. Ja, okay, die kriegt gerade eine 15k-Schelle. Hi. Na, ihr zwei habt euch versteckt. At least good luck doesn't discriminate by class. Was ist das Ding da? Was ist das für ein Ding in einem Baumstamm drin? Bin neugierig, ich muss zu einem Baumstamm. Da zuckt was. Was bist du? Ein Pilz? Gleich gibt's Schwammersuppen. Shine down. Shudder. Und was machst du im Baumstamm? Komm ich nicht mal rein. Raufschießen. Ich muss darüber. Da ist ein Loch im Felsen. Ich denke, da geht's doch da gut hin. Was? Skarabäus. Nehme ich mit. Dendroschmetterlinge in der Wüste? Macht keinen Sinn. Das macht gerade keinen Sinn. Warum ist ein Teleporter direkt neben der Statue der 7? Before us lies Aru Village, the safe haven of the desert folk. Whoa. This landscape is really something else. What a cool place. Let's go check it out. Das Gelände hier ist ulkig. Oh Gott, war das gerade schlecht übersetzt. Er hat coole Augen.
Fällt mir gerade so auf. Ein schwarzer Schatten ist an dir vorbei gestraft. Hey Kühlo, was geht? Kühno, aus, pfui, sei brav. Wer mit dem hinterm Ohr krault, ob der dann brav wird? Sino. Ach, Sino heißt der. Unless my memory fails me, we have barely spoken 2 words to each other before now at the Academia. Would you care to enlighten me as to when and how I invited the General Mahamatra's wrath? Oh, Hatham. Do not think you can escape my judgment, just because you managed to escape my attack. Judgment? So that's how you'd characterize your actions here, is it? Or would elimination perhaps be a more accurate description? Had I used my full strength, not even this traveler would have been able to stop me. Though styled like an assassination, I sought only to ensure that my target would be unable to flee or resist. Standard practice for the Matra, as well you know. Seemed to me more like your own personal touch. Who is that, Al-Haytham? Did you call him General Mahamatra? Yes. General Mahamatra Sino, head of all the Matra at the Academia. He's a formidable hunter, and the ultimate nightmare for any who have committed academic crimes. You seem to have placed a lot of trust in Al-Haytham, to the point of blocking an attack for him. If I were you, I'd never choose to side with him. I wouldn't believe a single word that comes out of his mouth. I have been pursuing this scribe for a long time. I urge you, stand back and do not seek to defend him any longer. Has Al-Haytham done something wrong? Hyman doesn't think he's as bad as you've made him out to be. I won't waste my breath explaining things. Al-Haytham, I saw it during our fight. Take it out. The divine knowledge capsule you're hiding on your person. Unless you want me to retrieve it for myself. Very perceptive of you. Nothing escapes a Matra's senses. Wait, the divine knowledge capsule? Couldn't it fall into the Matra's hands in Port Ormos? No wonder you speak with such confidence, Sino. But I must admit, I'm very curious. What does this capsule mean to you? And why, as General Mahamatra of the Academia, are you all alone in the desert? As far as I'm aware, the other Matra have been speculating about your disappearance. Have you been given a mission that's, let's say, morally dubious? If I was the real target of your mission, what was stopping you from simply using your authority and resources to judge me within the walls of the Academia? I should have known you'd be difficult to deal with. You two? Ugh! What should we do, Traveler? Paimon feels like we can't trust either of them. Ahem. Well, look at you two, acting all tough and self-righteous over there. Wait, Dia? Great! Finally, someone that we can trust! You gotta help us out here, otherwise these two are gonna start fighting again! Yeah, sure looks that way. 2 giants from the Academia duking it out once and for all. Not something you get to see every day, that's for sure. Listen, I know you academic types love to fill up your big brains with self-righteous morality and lord your empty rules and virtues over each other. But how dare you bring your petty disputes into the safe haven of Aru Village? It seems like someone's gonna have to beat some sense into your thick skulls until you finally learn to respect these grounds. Hey, did either of you hear a word I just said? Ooh, what's going on? The wind's so strong!
Ja! Another sandstorm? What's Paimon. up with these recently? Lass dich wegblasen. All of you, over here, quickly! We have to take cover. Someone's calling for us! Oh, That sounded like Candace. Ja, wir treffen ja gleich einen Haufen. Candace auch noch. All of you academia folks, such hard work. Move it! All right, stop yelling. Außer Reichweite. Was? Lassen Sie keine Beute. Ach so, ja. Oh, wie schlimm. Mein 40-Tonner ist eh nicht schon überladen. well, this is pretty awkward. Hey, wanna play sardines with 3 people who wanna tear each other limb from limb? Sure, why not? Sounds fun. The air is so thick and heavy. Paimon can hardly keep floating anymore. My sincere apologies, everyone. This is the home of our village chief. I will have to ask you to make do with this small room until the sandstorm dies down. Please, let me introduce myself. I am Candace, protector of Aru village. Our savior has come at last! Nice to meet you, Candace. The name's Paimon. Thank you so much for helping us. There's no need to thank me. It's only right to help each other when the Ich weather mag gets rough. Candace. Wow. Ja. She's Die so sympathisch. gentle and caring, like a nice older sister. Unlike those guys over there. All right. Now that we're all better acquainted, we should return to the topic at hand. As a guardian charged with the responsibility to protect my fellow Aber das ist die villagers from harm, I Synchronsprecherin, was kenne ich. observing your conflict from afar, even before the sandstorm started. Am And now that Alright you habe have ich's set gehört. foot within our village itself, it is all the more my responsibility to make absolutely sure that you pose no threat whatsoever to us. So please, have an honest and sincere conversation with one another and put your hostile feelings to rest. If anyone dares to start anything again while they are under this roof, I will not hesitate to send them out for some quality time with the creatures of the sandstorm. Oh, on second thought, Paimon may have misjudged Candace's character. And that goes for you too, Miss Dia. Do I make myself clear? All right, we got it, Candace. That's what I like to hear. So, which of you will begin? I was supposed to be a mediator, but I might have gotten a little too involved just now. Anyway, one of those two should probably start talking. Wait, that was you trying to be a mediator? I have nothing to hide, so there's no shame in explaining myself. While Al-Haytham wasn't wrong about the other Matra not knowing my whereabouts, it's not because I've been assigned a morally dubious mission. Rather, I've chosen to exile myself. Huh? Exile yourself? A little while ago, I discovered that there was data missing in the Academia's project planning and development files. What little they did report clearly did not match the project's actual progress. As General Mahamatra, I had the responsibility and authority to request an audit. However, to my surprise, the person responsible for the erroneous data was none other than Grand Sage Azar himself. I tried to investigate the issue myself before submitting a formal audit request, but I soon found that all leads and potential pieces of incriminating evidence were carefully concealed from me. I began to realize that they were cautious of me from the very beginning. Unsurprisingly, the Grand Sage rejected my audit request as soon as the submission reached his desk. He even said to me, "The power of the General Mahamatra is granted by the sages. You have no right to judge us." So they really are up to no good. I realized then that to the Grand Sage, the Matra are nothing more than tools for the sages to assert and maintain their control over knowledge. The vows that we took, the principles that we strive to uphold,
They are meaningless to the academia of today. I believed it would be wise to flee the academia before the sages had a chance to take action against me. This way, they can no longer see nor predict my actions. I will never give up on this investigation. There's no need for someone else to give me power or authority. Once I find the truth, I will administer judgment by my own name. Sino seems to have the same goal as us. We're all investigating the sages. Plus, now that he's no longer the General Mahamatra, he somehow feels a lot less scary. Well, Sino, if that's your story, then why did you see Alhaitham as a target? When I was investigating the matter in the academia, I overheard a conversation between Alhaitham and a sage. The sages asked you to investigate a blonde-haired traveler. Do you dispute this, Alhaitham? What? Like many parts of the project, this assignment was undocumented. Now throw in your suspicious behavior with the divine knowledge capsule, and I think we deserve an explanation. Yes. I was indeed tasked with investigating the traveler. Alhaitham! After all, the promised reward was so great that hardly any scholar could have refused. The sage told me, once you've completed this assignment, I can give you a glimpse of divine knowledge. A most enticing offer. Unfortunately, those academics don't know me at all. Their words contained one key piece of information, namely that divine knowledge indeed exists. That gave me all I needed to know. From my perspective, the sages are far from trustworthy. Think about it. Isn't it a little strange they're so willing to share divine knowledge with anyone, even as a reward? So, I began my own investigation following the lead of the divine knowledge capsule. In the end, I realized my wisdom in committing to this rather than collaborating with the sages. Had I been less guarded, I probably would have ended up like that Ain al-Ahmar mercenary, incapable of remaining sane for long enough to hold a conversation. You mean that the sages originally planned to dispose of you, using one of those capsules that drive people insane? I'd already given up on the assignment by then. I only told the academia I was waiting in Port Ormos for you to appear so they wouldn't suspect anything. So it came as quite a surprise when I encountered my erstwhile target while investigating the divine knowledge capsule. Criminals do love to talk about coincidences. Even though I ran into the traveler by chance, I had no intention of providing assistance to the academia. Also, you should remember, you were the ones who decided to follow me and strike up a conversation after I left that tavern. That's true. Alhaitham helped us out at Caravan Rebat as well. Maybe he's telling the truth. I'm willing to apologize, if that's worth anything to you. I took the divine knowledge capsule behind your back because I judged its existence to be a significant risk. I felt that it would be best for no one to interact with it before it had been properly studied. After all, curiosity often proves to be the most dangerous thing in this land. You should be well aware, Scribe Alhaitham, that curiosity can also lead you to danger and suspicion. Answer me this. Did the sages share any information about their project with you? Have I not made myself clear? You and I are both distrusted by the academia. Do you really think they would tell me anything? Fine. Although you haven't completely proven your innocence, I won't regard you as an enemy, for now. As you wish. Good. I'm glad to see you two clearing up your misunderstandings. And now you, Dia. I believe it's your turn. Oh, sorry. Whatever the boys were talking about must have been so boring that I spaced out. My situation is pretty straightforward. My employer, Dunyarzad of the Homayani family, is friends with the traveler and is currently recovering from her illness at home.
I had nothing going on, so I decided to return to our village for a visit. I was actually looking forward to a pretty exciting time getting back together with everyone here. But then I saw these two random guys in the middle of a pointless argument. It ticked me off, and things went downhill from there. Is that all? Well, I will admit that definitely sounds like your style. In that case, welcome back, dear. That's more like it. I missed you all so much, Candace. Whoa! What was that sound? No need to worry. Now that you're no longer at each other's throats, please make yourselves at home. I'll take a quick trip outside to clear out some of those creatures in the sandstorm. Creatures? In the sandstorm? Are you sure you don't want some backup? Fighting in a sandstorm is not for the faint-hearted. Anyone without extensive training in these conditions is at a disadvantage. You needn't worry. Yeah, just leave him to Candace. Don't worry, she's as tough as they come. Ich höre sogar die Paimon-Uhr hinter in The einem. winds died down. That means the sandstorm's over, right? Ja, gerade so. Einige Zeit vergeht. Tick-Tack, Tick-Tack, Tick-Tack im Hintergrund. Maybe we should go out and check on her. When you put it that way, even I'm starting to feel a little worried. All right, let's go. We've been here long enough, and the boys are as chatty as the floor. Bevor ich hier rausgehe, erstmal schauen, ob hier irgendwas zum Einsammeln ist. Leerräumen ist immer gut. Achso, wie viel Harz habe ich eigentlich? Oh, voll. War klar. Irgendwie. Okay, nicht zum Einsammeln. Ich habe langsam ein bisschen Hunger. Wobei, ich war vorhin erst essen. Hab trotzdem Hunger. Nee, warte mal, bevor ich hier runtergehe, kletter ich erstmal hier rauf. Wenn ein Dendro-Ding schon so präsentiert wird, dann nehme ich es doch mit. Kiste war leider keine da. Und du hast eine Mission für uns, die nehmen wir doch auch direkt an. Du schaust aus wie Catherine. Nein, du hast Mauspad-Verbot. Wer? Mietz. Mauspad-Verbot. Du hast mir schon dreimal einen Faden gezogen jetzt. Du willst sterben, oder? So. Dendrokraft. Irgendwas mit Dendrokraft. Ich habe keinen mit Dendrokraft dabei. There's still a long road. Propagate! It's all a bunch of nonsense. Was? Das Schwert ist cool. Es leuchtet auch so schön geil. Ach, das war die Mission? Das ging echt schnell.
Ein Vierer-Duell. Ja, da wechsle ich trotzdem auf. Weißt du was, wir brauchen doch eigentlich nur einen Bogenschützen. Ich wechsle auf Yelan. Meistens einen Bogenschützen. Yes. They just keep coming in waves. I've lost count of how many I've defeated. Before I realized it, even this... Here comes another... Leave this round to us. I got it. It's been quite a while since I've seen the Flame Main in action. I'll leave these to you then. I'll be sure to put on a good show. Let's go! Gotcha. Game's up. Fun's over. Illusion shot. Crush. Eye for an eye. Here comes another wave. When are they ever gonna let up? Oh, Paimon, das sind 2 Gegnerchen. Übertreib doch nicht. Du übertreibst immer. Beg for mercy. Ah. Creature stopped appearing. Was that the last? Kurz entmutet. Übertreibt immer. Gemutet. What we fought just now was probably the aftermath of the sandstorm. So we should be safe for the time being. Well fought, everyone. No injuries, I hope. Huh? Who are you? Ah, my apologies. I haven't had a chance to greet you yet. I had my hands full taking care of the village's elderly and children. I am the chief of Aru village. Everyone usually calls me Uncle Anpu. Sir, I am also originally from the desert, but I have not been back for some time now. May I ask if such sandstorms are common? I can't say they've always been common, but recently the storms have become increasingly severe and frequent. Besides sandstorms, we also occasionally get earthquakes. According to an investigator who stayed in the village a while ago, these unusual natural phenomena are related to the withering of Irminsul. Another effect of Irminsul's withering. So, Irminsul's withering causes withering zones in the forest, and sandstorms and earthquakes here in the desert? Ich hoffe, sie kann man vielleicht nochmal ziehen. The natural world is inextricably connected to Irminsul. Everyone in Aru village needs to take care of themselves. Speaking of which, why haven't I seen a single village keeper since I got here? Village keeper? Who are they? Village guards like Candace? Does your curiosity know no bounds? Village Keeper is how Aru village refers to mad scholars exiled here by the academia. Most of them are scholars who lost their sanity after a period of training in the Avidia forest. The academia believes that their crazed mutterings may have a negative effect on the psyches of other scholars. So... Alas, that's exactly what we've been trying to investigate. One by one, the village keepers have been mysteriously disappearing without it, but no one in the village has ever seen them leave. If you're planning to stay around the village for the next few days, I'd appreciate it if you could keep an eye out for them. I've had encounters with those people in the past. I'll see what I can do to help. The Matra are the ones responsible for their exile. Now that you're no longer with them, are you trying to alleviate your guilt and atone for your past sins? I'm fascinated by how you think. Mock me if you will, but if you are guilty, I will eliminate you, regardless of my position or identity. Oh, you're the former General Mahamatra. You must be an expert in these kinds of investigations. Thank you for your help. Sitz. Is it because you're reminded of Hypatia? Hock dich auf den Arsch. Oh, these poor scholars. First they lose Geht their doch. sanity, now this! We need to help get them back home, safe and sound. But, is it really a good idea to Zu tag Beweis. along with Sino? You seem like you really don't trust him. Also zu Beweis, funktioniert wirklich.
I'll be grateful for the assistance. No doubt you will do a better job than some of my former subordinates. Let's start by finding a spot to share what we know so far. Ist der blöde Weißabgleich. Da musst du einmal die Automatik ausschalten. Oh. Was? Einmal. Ich weiß nicht, die Automatik von der Cam ist nur noch beschissen. Die ging mal echt gut. So. Darüber müssen wir. Ein Vierer-Duell. Okay, gehen wir darüber. Staude anbeten. Vielleicht können wir was abgeben. Ja! Natürlich alles. Oh, einen Schlüssel habe ich gekriegt. Und Dendro-Siegel. Machen wir auch alles nach und nach, aber ich will jetzt erstmal hier mal kurz ein bisschen Story hier weitermachen. Ein bisschen Story. Ein bisschen Arkon-Auftrag. Jetzt nicht ewig, aber schon gut. Ein gutes Stückchen mal. Ich muss tiefer. Nein, doch nicht. Hock dich hin. Ah ja. Tiefer. Tiefer. I'm still doing essentially the same things as before. Do you still have any questions for me before we start our investigation? Was denn? Nix. One of my former subordinates told me that this title has its origins in a strange incident. The academia has long exiled Noch tiefer. scholars first initially. Ich kann nicht tiefer, ich komme oben schon wieder raus. Suddenly, he noticed a mad scholar crouching in a corner, caressing the ground with his despite the powerful tremors that ripped through the ground that night. After that, the people of Aru... The soft green light? Paimon thinks so too. In Ich finde es halt theory, witzig, dass in they would Pokémon, continue wearing them so the weil academia could jedes still Pokémon monitor their gefühlt einen activities. random Sound hat, ist With that Pikachu said, das einzige The Pokémon, was seinen Minakasha Namen system sagt. would no longer have any interaction with them. Doch. Pika? Oh, no wonder. Ja, Pikachu. Everything makes sense Pika. then. Adam, If you are able to draw a conclusion from this one story alone, then it Aber weißt du appears was? you Der possess much more Synchronsprecher von Pikachu information hat than I echt do. viel zu tun gehabt. So, what do you make of the story? Really? Lesser Lord Kusanali. Der Synchronsprecher von Pikachu hat echt viel zu tun gehabt. No, it's not so much that I don't believe you. I'm just struck by your reasoning. Lesser Lord Kusanali, the current Dendro Archon. Is she really active in Sumero? The academia has always placed far greater importance on the late Greater Lord Rukadevata. They've more or less ignored Lesser Lord Kusanali, and I've never had any reason to doubt their views. In addition, I've never heard any stories Bitte lass es ein about Lesser Eiswürfel Lord gewesen sein, der gerade im Nacken runterrutscht. Was? she's a... How should Paimon put it? She's a good Archon who's kind and wise. I've spent Lass many es years stop interrogating criminals, so I can easily tell. Da passieren gerade Dinge. Good. Then you should know that we're telling Willst du auch mal zuhören, Mietz? Ja, Gott. Look in your eyes. I've never seen that from a liar. How can this be? To think. Und so sind wir von Genshin in den Porno gekommen, was? Amongst us this entire time. Genau. All right. Now it's our turn to put our skills to good use for Parisi. Alles deine Schuld. Bitte lass es ein... Was? Bitte lass es ein Eiswürfel gewesen sein, den deine Mutter hinten reingesteckt hat. Nee, Schade. Nacken. By the sounds of it, a resident of this village. My name is Richtig Lisa. scheiße. Tut weh. You'll help me find my grandpa, right? Is your grandpa a mad scholar? Mietz, jetzt hast du schon wieder einen Ich hasse dich! Say that. Ich Grandpa's auch. just grandpa. Why do you have to Die call läuft einmal drüber und bleibt mit der Kralle direkt hängen. Ha, ha, ha. The person you're referring to is not a local. Yet Oh mein you Gott, ist are. das süß.
Why Was do you denn? call him Grandpa? Ich spiele gerade Pokémon und da greift halt, keine Ahnung, irgend so ein Grandpa is just random Grandpa. Pokémon mich gerade an. Das ist voll klein, Alter. Ich würde es einfach I zu Tode heard everything you treten. said to the... Ah, so you're the one who was eavesdropping Einfach so. on us around the village chief's Stell dir vor, house. keine Ahnung. I was Sowieso. planning to go out Weißt du, and was ich nicht take verstehe bei care of whoever Pokémon? it was. Wenn so ein Raupi dich But I nervt, had a vague feeling that they didn't warum harbor any trittst du ill es nicht intent. einfach weg? Whoa. So I flupp. wasn't kidding. I'm sorry. Die Pokémon sind allgemein voll klein. Die sind ja kleiner als Hunde. All So right. am Anfang. Kommt drauf an, was für Hunde. Let's confirm the facts with Candace. Chihuahuas. Das sind Die sind keine so groß Hunde. wie Das sind Ratten. Ja, gut. Das sind widerliche Drecksviecher, die einfach bellen können. Ich hasse Chihuahuas. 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 Chitrit. Fußhupen auch. Alles, was beim Hüpfen, was beim Bellen hüpft, ist kein Hund. Alles, was du mit einem Fußtritt über den Zaun befördern kannst, ist kein Hund. Ah, you're back already. Alles, was mehr Just quietscht wanted to als confirm bellt. something with you. Do you know a boy Und die by the name kleinen of Isak? Drecksviecher sind die lautesten Hunde überhaupt. I had a Bellen die feeling. ganze Zeit und rotzfrech. Dämonen. Ja, einfach wegtreten, die Viecher. Yes. Although he tried his best. Alles, was in der Handtasche passt, ist kein Hund. Eavesdropping outside the window. Isak's parents were both Vor allem die Dinger schauen aus wie Ratten mit großen Ohren. Ja. Ich finde diese Viecher so widerlich. Genauso wie die gezüchteten Möpse, die ausschauen, die gegen eine Glasscheibe gelaufen sind. Die Originalmöpse, die noch vorne wegen eine Schnauze haben, schauen tausendmal besser aus. Und schnarchen nicht wie sonst was. Wenn wir von kleinen Hunden reden, die einzigen kleinen Hunde, die ich akzeptiere, sind spitz. Die sehen so aus, als hätten sie in eine Steckdose gefasst. Dackel. Yeah. Doch, Dackel haben tatsächlich... Warte mal, ich mach mal kurz Autoplay aus. Dackel haben sogar tatsächlich wirklich einen Grund, warum die so sind. Und die sind damals auch sehr auf der Jagd eingesetzt worden, weil Dackel durch ihre kleine Form und durch ihre länglichen so in Wieselbauten und Fuchsbauten rein konnten. Und den Fuchs und den Wiesel rausjagen konnten damit. Also das sind Dackel sind Jagdhunde wirklich. Also die können wenigstens was. Mops kann rollen bergab. Mehr nicht. Die Dinger sind klein, fett und boah. Ich finde Möpse so widerlich auch. Aber wirklich, wenn ich so von hässlichen Hunden, Chihuahua. Chihuahuas. Chihuahua. Chihuahua. Mops. Bis dann. Lange nichts. Oder welchen Hund ich zum Beispiel echt schön finde, obwohl der auch klein ist. Aber die sind echt lieb und friedlich. Den Cäsar-Hund, wie heißt der? West Highland Terrier. Der weiß schon, der Weiße mit Locken so ein bisschen. Der ist recht entspannt. Der muss ich sagen, den finde ich sogar echt hübsch als kleinen Hund. Aber mein Favoritenhund, den ich gern hätte, wären an erster Stelle ein Husky. Jo, viel Spaß. Ich gehe damit nicht raus. Wieso? Damit reite ich in die Arbeit. So Schlitten. Ja, genau. In dem Sommer ein paar Rollen drunter und ab in die Arbeit. Dann Bernardiner. Nee. Doch, Bernardiner, die großen rolligen Dinger. Den hängst du dann noch so eine Rumflasche um den Hals rum, weil die sind ja früher als Rettungshunde eingesetzt worden für Berge. Die sind mega robust. Und Golden Retriever. Ja. Wolf. Und den Schäferhund. Wolf würde ich auch nehmen. Ja, 100%. Ja. The oft mumbling Dann- and dann- bumbling ich bin ja, wie gesagt, eher ein Katzenmensch. Ich will einen Tiger. Oder ein Luchs. Also ich habe das Problem, also tatsächlich, würde mir wirklich einen Husky oder irgendeinen großen Hund tatsächlich wirklich holen. Aber ich habe ein großes Problem. Ich habe zu wenig Zeit zum Gassi gehen, deswegen hole ich mir keinen Hund. Weil eine Katze kann von alleine kacken. So Grandpa walked up to Isak and patted him on the head. He even took Isak Also, to the ich entrance darf, of the ich village. darf mir where he jetzt patiently von den taught the Pokémon boy the eine names of the Eule, stars eine and Katze accompanied Isak und keine until he Ahnung, fell einen asleep. Seehund The aussuchen. next morning,
Pflanze, Feuer, Wasser. Was ist mein Startertyp, was ich nehme? Feuer. Automatisch eine Katze. Geil. Danke. Wenigstens etwas Gutes, was das Spiel gemacht hat. Flammiau. Those who saw the scholar claimed he no longer appeared to be crazy, but appeared to be living in his own world, almost as if he were sleepwalking. Er hat Katze gehört. That his grandpa was able to find peace and would follow him all the time, asking him things like, "Grandpa, want me to take you somewhere fun?" Or Und du bist ein Asiate. "Could you tell me Du musst stories keine about the Katzen stars essen, auch again?" wenn das eine Lüge ist. All this somehow just makes Dass Paimon feel really Asiaten sad. Hunde und Seems Katzen like they essen. both deserve so much better. Ich mache mal schnell halt was nebenbei, weil ich Nearly hab's gestern schon everyone who vergessen lives zu in the machen. desert has some form of hardship or regret. But even so, we must still continue on with our lives. It's also my Will eine reason for Katze. fighting. I must continue to protect this land. Warte mal, was sind die Evolutionen von Flammiau? Flammiau. Wenn sie alle nachdenken gerade. Und dann wird es so schön in Klammern geschrieben und geht nicht, ist kein Autoplay. Maybe the people have always had a considerate God watching over them. Huh? What did you say, Sino? No, nothing. As long as Esau keeps his word and Achso, doesn't get in our way, Flammiau, we can take him along. mit dem Perhaps you are hässlichen more Teil. compassionate than I Oh, gave you credit for. Entwicklung. Please accept my thanks on Isak's behalf, Flammiau Sino. wird ja richtig los. Ja. Könnte bei Kufu Panda mitgespielt haben. So, ich bin mal kurz weg, mal wieder. Okay, wann kommst du wieder? Keine Ahnung, 15 Minuten. Okay. 5 bis 10 Minuten. Oh, it's you guys. Ja, muss mich heute den ganzen Tag erfragen. We've cleared everything up. Das muss Let's in go 2 find your Wochen auch. grandpa. Ja, genau. Really? 2 Wochen lang auch. Wow, thank you so much. Ja. Ja. All right. Let's ask the local residents some questions first. Luftschlösser, Illusionen und Betrug. Okay. Pass auf. Jelan fragt. Hey, hast du was gesehen? Du was gesehen hast, habe ich dich gefragt. Ich mag Jelan. Immer noch. Excuse me, did you happen to see where the missing scholars went? You mean the village keepers? Oh, let me think. When I was eating dinner the other day, I saw one of them by the side of the road, muttering away and eating mushrooms and tree roots. They shouldn't go around eating that kind of stuff. Okay. Did you notice anything else? Else? No, I think that's all I have to tell you. Sorry. Okay, Pilze essen. Immer schlecht. Drogenabhängige. The scholars that have gone missing. Have you seen them? Those eyes. Those fierce eyes. You look like a real fighter. Don't Yep. change the subject. Right. You were asking about the the mad scholars. I think it's been a few days since I last saw them. I usually go to Der bed richtig pretty Schiss. early, so I'm not too familiar with what goes on at night. But honestly, I feel quite sympathetic towards them. Even though they act a little strange, they've helped me in the past. If it weren't for them, my house would have collapsed long ago. Do you also think Grandpa and the others are good people? Grandpa? Oh, hello there. It's little Isak. You mean that nice man who looks like your grandpa's long-lost twin, right? He was actually the one who protected my house. I saw it with my own eyes. He happened to be staying near my house that day and was doing something with his hands on the ground. It still feels pretty surreal now that I think back on it. Did someone teach them how to do that? Well, whatever the case, I'll always be thankful to him and whoever taught him to look out for others.
I'm pretty sure that if I ever went mad, I wouldn't be able to do anything like that. Gotcha. Thank you. Jetzt sehe ich es nicht mehr. Wo ist es hin? Hier, was ist das? Ein stinknormaler Aufwind, oder? Ein stinknormaler Aufwind. Na, guck mal, da geht's irgendwo runter. Ich kann mich nirgends hinschießen. Ich kann mich doch... Hätte ich mich bloß nicht dahin geschossen. Guck mal, voll die fette Ruine. Ich will ja darüber rauf irgendwo. Gehen wir mal hin, aber wir können hier ruhig mal kurz ein bisschen uns umschauen. Hier schaut es aber nicht aus, als ob es hier viel gibt. Tatsächlich. Gehen wir wieder darüber. Hier gibt es nicht echt nichts. Lass mich raten, der ist unter uns. Ne, hier. Aber wir müssen trotzdem gleich mal runter. Da ist was. Sir, have you seen my grandpa recently? You know, the one who likes to sit and space out near the village entrance. Oh, well, if it isn't Isak. Oh, your grandpa, huh? It's been a while. The last time I saw him, he was spacing out by the road as usual. I went and asked him if he'd like any of the food I had prepared, despite my wife's protests. Like many people, she's really quite terrified of them. And speaking of my wife, she's still always complaining about how I don't make enough mora. That might explain why she's always mad at me. Oh, thank you. Thank you for taking care of him. It was nothing. You're looking for him, right? Did he go for a walk and get lost? Ist er verloren gegangen? So, hups, ich habe meinen Schlüssel verloren. Ooh, that's no good. Well, once you found him, come by my place again and I'll cook a little something for the both of you. I've known you since you were very young. So as far as I'm concerned, you're family. Please feel free to come by anytime. Wow, what a nice guy. Okay, thank you, sir. Huh? Don't say anything for now. Isak, stay here. Let's head over there. Stay quiet as you move. Ich muss erstmal da runter, da war was. Ich weiß zwar immer noch nicht, wofür die Dinger da sind, aber hey. Egal. So, gehen wir mal dahin. Ich mache ein bisschen Story noch, bevor wir mal das andere Zeug angehen. Sag nicht, dass ich da echt sowieso runterge... Listen, see if you can make out what they're saying. Have you heard? The mighty Scarlet King, the sovereign of our faith, will soon return to this world. Yes, of course I have. The Scarlet King is the one and only true ruler of this land. I've never believed in any other gods. Still, you say he's coming back, but it sure doesn't feel like life's about to change around here anytime soon. What's your proof? Haven't you noticed? The village has been getting more deranged scholars than ever. Delavar was saying that many people also went insane just before the fall of the Scarlet King's civilization in ancient times.
We don't quite know Ich finde das immer why, witzig, but it wenn du seems ein like there's Pokémon some sort of fängst connection between und das Spiel insanity direkt and the fragt, Scarlet King. möchtest du deinem Pokémon Isn't einen it a sign Spitznamen of the geben? Scarlet King's power that all the mad scholars have Nein! disappeared? If you Oh, ask das me, hat they mich must schon, have been das hat mich chosen auch as the immer final genervt. sacrifice for the Scarlet King's Gut, aber ich resurrection. hatte gefühlt zum Schluss 8 Pokémon. Now that you say it. Nein, nee, ich hatte Ja, alle. halt so viele, wie du mitnehmen konntest. Does this Mehr mean nicht. our lives are Der going Rest to hat mich take a nie turn for the interessiert. better? Exactly. Those city folks will get what's coming to them. Ja, nee, bei mir war es immer so, Now, ich habe alle mitgenommen. Die waren bei mir aber auch everything alle you've Level just said from the 1. very beginning. Warum? Weil ich mein Pokédex zu 100% vollständig haben wollte. My patience. Echt nicht. Und wann habe ich mein Pokédex voll gemacht? Wenn ich das Spiel durch hatte. Der Kino hat aber auch eine Mischung von Xiao drin. This guy's something else. Just look at his eyes. One wrong Ja? move and he's gonna fly. Ja. Let's not get on his bad side, okay? Ja. I'm no match for this guy. Oh, okay, good sir. What is Aber it erinnert you'd mich like to wirklich know? von seiner Tell me EOQ about wirklich the Scarlet an King's Laser 2.0. resurrection. Ja, aber vom Verhalten her ein bisschen an Xiao. Und wenn er sauer war, mit Maske auf und allem drum und dran. Geschwister. Der verschollene Zwillingsbruder. Auch wenn Nur in Elektro. Ich weiß nicht, ob, ich glaube ja, dass, also wirklich Candice als Archon, nee, eher wirklich eher, Xyno, ja doch, Xyno, weil, er dieses Archon-Feeling ausstrahlt, wie, Xiongli und, Raiden. Also die kleine Dendro-Archon willst du gar nicht. Sie ist halt da. Sie ist wie Venti. Sie ist halt da. Ja, wollte ich gerade sagen, weil Venti strömt auch null Dendro, null Archon aus. Is that so? Venti hat eher das Feeling von, Du bist halt da. er ist halt Katzenhaarallergie, steht oben mitten auf dem Dach drauf. Ist besoffen, kann singen, irgendwie und erzählt immer irgendwas. Der Kerl könnte ja wirklich einfach ein weiß ich nicht, wie soll ich sagen? Asterix und Obelix, der Bade. Das gleiche. Where is this radical person you talked about? I haven't run into him over the past few days, so he probably hasn't So, aber wir been machen around gleich the mal kurze village. Kaffeepause. What about you, man? Have you seen him at all? No, not at all. Du fettes We etwas. wouldn't dare lie to you. He's really not here right now. Sounds like you're not too close Also- with the radicals. Ich bin so weiß, dass mein Greenscreen, der hinter mir ist, in meiner Haut spiegelt. I have Obwohl er many hinter mir ways to ist, stop you from talking, spiegelt er hier and vorne. many others to stop you from sending warning messages. So blass bin ich. You'd best Geil, ich just habe stay eins der home besten and hope I Pokémon don't hear of you ausgewählt. trying to als contact Starter. anybody. Don't do anything until I've gotten Peng, to the peng. bottom of this. Nee, den gibt's noch nicht. And even Noch Nee, nicht. We'll do just as you Litten say. in Englisch. Also. Flammiau. Irgendwann gehen denen die Ideen aus. Dann gibt's Peng Peng, glaub's mir. Peng Peng. 99.999 Damage auf Level I heard 1. that. It's part of being a mantra. The rumor we heard just now seems like a strong. Nee, Very well. Litten? Marina? Where's your grandpa's Also house? keine Ahnung. I can take Achso, you das there. ist Just der follow me. das ist der Otter, den ich auswählen konnte. Du bist auch so ein Otter. Nee, ich bin ein Faultier. Dafür bewegst du dich bei manchen Aktivitäten zu schnell. Grandpa, he likes to be alone. bin Sometimes he Panda. stares at the Bin sky so. in a daze and other times he Besser. just pokes at the ground Ohne with Mist, his vom fingers. Tollpatschigkeitsgrad her, Every ja. now and then, he yells out at the top of his lungs. So Siehste, a lot of bin people are really Panda. scared of him. Du könntest aber auch Miet But sein, he's die a ist genauso good tollpatschig. person, Really, I know he is. I swear, he's just like my real grandpa. Ich bin ein Fuchs auf Koks.
Nein. Doch. Ja, Isaac, lauf weiter. Wo wohnt Isaac? Wo wohnt dein Opa jetzt? This is where Grandpa usually stays. Der ist tot. There sure isn't much here. No. Incense? Please don't say it's the same one as before, but are you okay? Are you getting dizzy? There's a scent that you can sense, but I can't. A certain traveler here once passed out from that smell. Thankfully, Tainari saved the day. And then... So, you know Tainari? Huh? You know him too? Are you two friends? Yes. Now that I concentrate, I can also make out the scent of incense. Wait, surely Tainari didn't lecture you too? No, no need. Did you first encounter this scent at Tainari's house? In the forest. From a scholar. Mein Katzenhaarallergie kickt gerade, merke ich. Oh. Ja, mein Auge brennt. Es gibt... Aua. Mietz ist wieder von zu viel von links nach rechts geschlichen. Okay. Die Webseite will ich verarschen. Die 10 stärksten Pokémon. Pikachu, Miauzi, Clofensa, geführt das Dings aus Plants vs. Zombies. Ich kenne Clofensa. Tilo? Wohin genau? Wohin genau ist stark, ja. Also der war damals auch schon sehr stark. Hä? Magpie? Keine Ahnung. Magma? Nee, Magpie. Magpie, keine Ahnung. Kenne ich nicht. Und Pelipper. Kenn Keine ich auch Ahnung, nicht. Pelikan. Alles Pokémon, die neu sind. Da ist ein Seeli. Jetzt wollte ich sagen, das ist ein Teleporter, aber nee. Wieso sind denn hier Sprossen runtergefallen? Was ist mit Isaac los? What are you looking for, Sino? Here it is. Ich könnte euch jetzt Meetscam umstellen. Hab aber keine Hose an. Okay. Dafür was vibrierendes Pelziges im Schoß. Hey, ich bin Streamer. Ihr seht mich nicht weit genug nach unten. Sonst erstmal auf anderer Plattform. Will auch keiner sehen. Stimmt, hast recht. But who would come looking for Grandpa? He doesn't have any friends. We'd have to ask whoever lured him away with the incense. Huh? So you can lure someone away with just a scent? Hey, what's wrong with liking good food? Everyone's got something they love in life. Exactly. Most scholars are fond of incense, since the smell supposedly helps them clear their minds and discover new knowledge. Even deep within the clutches of madness, they still yearn for their knowledge-seeking days, and will follow the scent whenever it presents itself. No, Grandpa. So, someone's taking advantage of their weakness? Wenn wir das Event jetzt erstmal weglassen. Alter, Chino könnte auch, keine Ahnung, älterer Bruder von Razor sein. Are the rumors
rumors really true? Vom Feeling her würde es passen. Irgendwie ja. Parents of all the mad scholars have something Nee, aber to do Razer hat die with the bessere Nase. It's highly likely. Ja, das ist vom Feeling her. You have to save my Er hat auch, Xin hat auch weiße Haare. never done anything Ja. wrong. Please Und help durch die Wärme und der Sonne, das ist ein bisschen dunkler, Isak. We won't let whoever took him get away with passt it. doch. Let's head to Aru Village and inform Candace and the beide others about Elektro. what we learned here. Wobei Xiao passt auch gut drauf, weil Xu nur halt die Maske aufsetzt. more speed. So, aber bevor wir in die Stadt jetzt hier gehen, mache ich jetzt mal kurzes Mini-Päuschen. Also kurze Kaffeepause. Würde ich sagen, sagte er, während er zurück in die Stadt läuft. Ja, kurze Kaffeepause. Wir machen gleich weiter.